дууш, тхойгахь дуьйна, тхо тӀаьхьарий и случай хуьлучу хенахь ДойкаройлагӀахь. Тхойгахь диснарг 2000 доллар ахча ду, 3000 доллар евро а ду тхойгахь диснарг. Собар де. Шу дерг дика Ӏаш дуй? Жимо нускал дезаш ву хьо, ала? Им суна деза. ДӀачуьра дӀа волчу царна дӀадала аса, малийша, малийша бо. Сан вахтара дӀадала. Доценкан хир ду, ма дай. Ой, топ! Вит, вит, ма, да.